Kaitor hamari rwthwng. Mwthangno tongnai. Phurung kaham jotono no tei lamsogo ani kwtal vlog o. Oma, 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 tini thanai horo aswk khe watwi waha, aswk khe watwi waha, nobar bo aswk khe phaiha, ang kiri hor ha thumaya. Ang je watwi nobar no aswk khe kiri, aswk khe kiri, watwi nobar bai pherang kokmani no aswk khe kiri, ang bhut pret gunda daga rok no bwse aswk kiri glak. Naidi rasta rok ekdom clean khai twlai thang watwi phaimani bagwi. Yang hlai yok naikhole yok bo nobar phaiwi bol de kalaiha hinwi ba sorkari bagan thai bol twi phaiha. Tabuk khe ang brush rok khlai plai nokhla rok pharwi chini toksa mabrwi tongo, matro mabrwi ma bongno ada charwi tongo, bokbo ada chaya sa nokni kutul je nok nokphangni ada chaplai hala se bok baire niji niji thai sangrwi ada chawi nai bok. Tabuk le ang Maggi keha songwi chagrana, phurungni mai chadiya Maggi chawi tong sinai tei charge rok bwthathai. Maggi chapalaiwi tabuk halai papaya theha khoi chagrana ang saktwi. Charge o thani bai ready sedi ongwi okha ha tete halai swkango thajak bono ang tabuk thani lama inai. Bagano se lama phaya bono halai ang. Photo budi hina ano phuna abo. Rasta sokpai ha, tini to Palm Sunday, khajuri balai twilai rally khailai tongo. Kaitor hamari rwthwng. Chwrai bodol rok sakango tei borokni ukhumo halai sikla bodol rok, sikla bodol rok joto hapjak, okra bodol rok line o hapnai. Chini mothani sikla rok naithok naithok. Hai de hwn hala. Oro hamnai ang. Ira phai. Ira phai di. Ang ira hamnai. Hande bada phru phru. Tema naithok di, sikla rok naithok di rok. Line mela mela logo, aro khuntia okra rok tongo, bwsala rok tongo, ang kwcharni line no se habo, tabuk khe chwng church o hapsinai. Joto hap phaiwi worship chenglainai. Aswk naithothok khlai phailaio, tabuk chwng church o hapha worship chengnai tabuk. Girja palaiwi mai twi chawi no thai tongo, girja o mai sajak ang phunuk bariya. No phaimani se naidi chini sini no ekdom dophang kachar, nok kachar ekdom kebeng kosong khlai thui tongha, bapre. Hello guys, nariyal pani kon piyega? Dipor jora o coconut bwtwi nwng laigrana chwng tabuk. Na base bwtwi lukhlai jak khana hang ba? Bwtwi bande no? Na se bwtwi lukhlai jak. Coconut bwtwi lwng plai akoi, yang khe ang money bank thaisa parai jak, parai manila mela dwkha. Rang se khoha phano dajak ya, boroni rang khati manai ang, boroni income tonglai ani rang se ya khoha kalai ya. Dine pai dine khai boroni rang da manai ang. Sari kaham jotono no tabok lai chini pathoro mai naini hinwi phaijak, pathoro bo le grui naigrana chini musuk rok bo mai chawi mamurwi tong phaio pathoro chini mai naidi. Jotono bo mai masa sa wngjak mai. Bui khe nijini jekunu manwi no jeswk gam phano gamya gamya hamya hinwi sao, ang le nije se nije se gam wngjak gam gam hinwi sai tongo. Mohla chini, chini mai bo naithokjak gam wngjak. Meri chota bhai boroni kharwi phai ani camera on nugwi kharwi thang. Bukhuk nai aswk laijak bokhlai suruk games ni khobo chalainai games. Sogai kainai re tamo khai sogai kainai. भाई बहन यहाँ पे क्या कर रहा है? देखो हमारे खाते हो। काहे भाग रहा है तू? भाग गया, भाग गया मेरा छोटा भाई। Thank you guys, मेरी vlog को end तक देखने के लिए।